Por lo menos 650,000 ka pesos nga kantidad hin abono an naipanhatag han Municipal Agriculture's Office o MAO yana nga adlaw ngada han mga parag-uma han aton bungto. Iton nga mga listahan, pre-listing tikang nga ginpalusad han DA Region. So, kon hin-o an naka-avail han mga binhi last December, identified nga mga beneficiaries, amo man liwat iton yana, iton makaka-avail han mga voucher para han aton release han fertilizer. Ginpili an mga benepisyaryo basar han listahan han mga nakatagamtam han binhi han naglabay nga bulan, ngan an yana nga adlaw ug an buwas nga batch han mga parag-uma in masusundan pa han masunod nga mga semana. So, bahin hito, may-ada instruction kay, kumbaga, limitado an allocation hiton han pag-release han aton binhi last December. So, may target kon pira la kadamo, ano. So, ginpauna anay nga target nga matagan hin voucher siguro han fertilizer, depende han mahahatag han supplier. So, limitado hira yana nga na-identified an para yana nga first batch. Meaning, an first batch naton is yana nga adlaw ngan buwas nga pag-release. Then, may-ada pa naton susunod nga release nga gintatrabaho hit aton in charge nga mahatag naton for liquidation. Karuyag sidngon, an mga ngaran la gihapon nga na-identified tagan han binhi, amo la gihapon iton makaka-receive hin fertilizer voucher ha susunod nga mga semana or adlaw. Ginaabi-abi naman han aton MAO nga adton may mga pamakiana, in bisitahon la an ira opisina agod hira nga matagan hin sakto nga kabatonan. Takon la liwat pakiusap ngada hit aton farmers nga masayod hira bahin han mga programa nga ginpapalusad han DA Region, sugad man han programa liwat dinhi ha munisipyo, ginaabi-abi namon an mga farmers nga direkta na la makanhi ha opisina han agriculture office kay it kabatonan nga insakto in aadi ha amon opisina. An amon yana programa talaga nga malimpyuhan ini nga listahan hit aton mga parag-uma. Kay amo ini an amon nakit-an nga dako nga problema since han hadto pa. Para mai-correct na naton an una nga mga sayop nga may-ada nakakarawat hin diri ito ikakalirong, kay may-ada han mga una nakakarawat hin voucher, nakakarawat hin fertilizer, or ano nga hinabang labi na an binhi, bisan diri parag-uma. So, ipagkayana, iko-correct naton iton dida, malusad kami kada barangay, may-ada namon listahan hin farmers nga legitimate farmers. Pag-confirm nira, then ikakadi didi ha amon, amon iton iko-consolidate nga tanan nga listahan nga corrected nga farmers, then amon liwat it amon ipapasa ngadto ha region office para kunta amo liwat it ira sundon. Para waray na naton problema nga maatubang ha susunod pa nga mga adlaw.